mikrofoni juures juba olen. Võtka vajad, ei ole enam nii väiksed siin. Siis see nord on ja kes see rahu on ja kes see siis... Ah, taibust ma näen juba. Teistega on natuke raske. Aga... Ma arvan, et see, kes siin kõige kurjem on, see ilmselt on kõige vanem ka. Seda te siis kõik nordiks nimetate. Märkmiks siia ei jää, pärast seda kui ära olen läinud. Nii, rõngad saavad siis 1161, 1162 ja 1163. Ja siis vastavalt ka sinine ja valge läheb siis paremasse jalga ja must rõngas. Teise numbriga läheb siis vasakusse jalga. Vaatame, kas... Nord on siis nõus sellega, et päris siin niimoodi püsti seistes paneme rõnga jalga. No, päris rohulik siin. Võibolla. Kuna mul jäi... Mul jäi see koolid mul kõdub ajal lihtsalt hästi minema. Aga mitu korda üle mõõta siis. Ehk saame ikka õigesse jalga need rõngad pandud. Noh, enne oli tegel rohulik. Noh, ole nüüd. Vanem poeg on... See on oluliselt rahulikum kui noorem. Niimoodi polegi nagu hästi saanud rõngastada neid, et kotkas sise seisab püsti ilusti. Üks 6-2 ilusti jalas.